en busca de la cascada perdida. En una zona alta de nuestro distrito, en una zona inhóspita aún, se encuentra un valioso recurso hídrico, una linda cascada que sigue enriqueciendo turísticamente al pueblo de Jilili. Y la verdad, tengo muchas ansias de llegar hasta ahí. Les cuento, amigos, que una nueva aventura comienza, una nueva loca aventura. Hemos coordinado con un amigo de Limón, el gran Roger, que nos va a llevar a conocer un par de nuevas cataratas aquí en nuestra exploración por descubrir nuevos sitios recreacionales de Jilili. Pero todavía tengo que caminar unos 10 minutos hasta donde me espera Roger y un amigo más para arrancar con este viaje. He llegado a la casa de mi pata Roger